Yang Ibu mau cek kelengkapan surat-suratnya, SIM STNK-nya? Saya nggak bawa, Pak. Saya cuma dari pasar mau pulang. Ibu tidak membawa kelengkapan SIM dan STNK. Ibu di sini tidak memakai helm, tidak ada kelengkapan kios. Ibu membawa ronjot, ibu membawa dagangan. Itu ya Bu ya, jelas ya? Bu, maaf. Ini isinya apa? Nggak ada isinya, Pak. Saya kan udah Cetak juga ya? Oke. Oke. Wow. Wah,